Kardom don marli atum. Lasi pini neli nanglitum pen eson sonni alam karjupon kangtung mate kachinipon kangtung. Je neli pini ke kethan damji pu kali lapen kipu damtoji pu alam tame kali, setame neli penang an ason ke kachini kangtung setame dodo. Je penang an ason abangke neli chiniponlo. Je ilitum Arleng atum pi apotsi chehe cholongledet ma. Penang an atum abangke, lapen penang an atum ke pi apotsi voterang ok cholongledet ma. Lapuson alam penang an abangke kachinipon dolo, penang an ason abangke kachiniponpe setame dolang. Lasi ilitum akekroi do, lason hedi, kaprek atum setame lapuson akekroi do. Lasi pini neli nanglitum aphan karjupon kangtung abangke lahenlo, penang an atum Hanserong ahan cholongledet titi atum setame do. Hanserong ahan cholongledetpo, pi apotsi cholongledetpo, te neli chinidam pameme. Setame neli isi a-video kelang pensi chiniponlo. Setame ko-an labangso a-video reliable ne labangke chini pameme nang. Setame labangso video langdet pen amat neli setame Hanserong ahan bai chongtungdedetlo. Apotsi neli chethan amo pini dam-o-elo, nanglitum a-video abang le asapso langpon chom tha te labangso video ho. Mondir arnam kardom atum pi apotsi Hanserong ahan cholongle ma pu non ansi neli chinilang. Inut banghini bamunpi atum nangthanlo, Hanserong nelitum pi apotsi cholongledet ma pulote, Hanserong nangkeman-i ke Ma Parvati achiklo kedo avi suklut chom amat, su kachetherak amatsi Hanserong arong pavangdong amat laso apotsi cholongledet tang pu nangkethan. Lasi ahok ne ahok hini abang ili Honghari aron along lahai kachini atum do pulote chokche pu tahai pu mene he, lasi lahai aron along ke ne ta chini-o abang kali pu, ne lam ta nang believe ta nangne he. Lasi ili ke kecho ma kecholo mati yo. Pinso atum ta ning thokpikpik di Hanserong ke. Lasi ahok ne ahok hini bamunpi atum ke chokche mati di. Lapen aron kimi arnam kardom atum ta laso Hanserong ke chokche. Latum Hanserong ke ke-er mati. Hala ke-er Hanserong abang chinidunde he, setame laso Hanserong abangke Ma Parvati achiklo kedo avi paklut chom apotsi nangkecheman tang guys. Lasi cholongledet tang bamunpi bamunpo atum ke Hanserong ahan ke. Phak-ok kacholongle he, setame phak-ok ke pi apot neli ta chinidunde, setame Hanserong abangke non nangli chinidunlo. Lasi cholongle ma pu. Ma Parvati achiklo kedo apot pensi nangcheman. Nanglitum labangso video theklonglo ke di, neli setame labangso video theklong pensi isi hini abangke chiniponlo setame kosonne kosonne neli hala dak kipu alam thot abangke pudamdelo, nanglitum la video along thekpon long tanglo pusi, athe neli ningho pen pabar ingtungtelo, setame nanglitum nangthan-ik tha labangso alam ahokpetlo ma. Pi apotsi Hanserong penang an atum chochedet. Lasi pen, labangso video pen ajok neli setame arjulonglo lapen ke karjulong pen amat therik jok ason setame do. Athe neli ke Hanserong ahan nening dokpik. Hanserong chopik lapen Hanserong ahan nening dokpik. Apotsi ne bang setame pini arni setame Sokran nangnak ta theklo. Sokran thek eso sede don marli atum. Lasi labangso aphuthak nanglitum nangthan nangpachini tha. Ne ta kecho bai ning doriklo amat hedi. An chobom hose labangso video theklo. Alam abangke neli setame an cholo pangte neli ke an cholang ket ke. Isi lake kemesen nangthek kali he. Setame ebe abang dokoklo, amatsi an chopo video langponbom iti, amatsi labangso video play play amatsi thik ta thik. Halabangso apor chitsi ne hem ta Hanserong achatni. Hanserong tibung men thuyok set ma birik pen, birik losa hedi. Hala itum pupu birik losa birik thepo labangso birik jok set lo angdim nem pluplung lapensi chodak re te hosi. Thik labangso video play play lo mane ta. Comment apidun play lang, aning oi lakji mene mena setame neli setame kachini kangtung apot, je ir tap tap reri pu abangke pudele. Setame an chobom amatsi menmen joisenglo neli ta, joiseng amatsi to choklo he, isi abangke chiniponlo, lasi nanglitum ahin men setame nangpachini tha ko-ansi ahok ma. Lapen ako puthot dothulang isi kachinipon kangtung penang an atum ke la Bonghom Kilu setame chochedet titi do. Si Bonghom Kilu pi apot tong chochedet titi none labangso alam setame nangtum nangthan nangpachini tha. Chehe lapen voterang alam abangke neli setame chiniponlo. Setame langdung abang setame dolang, isi itum science along kelongpon abangke lahenlo je, langdung along ke iron dopik. Iron dopik apotsi ilitum cholo pulo tangte ladak ke ilitum e-ok epran aphan mepik hangyang langdung along ke, langdung along ke itum kacharli damlong ateng pangte hedi. Setame penang an atum langdung chochedet titi, lasi neli kachinidam ateng pangte hala abangke a-reason abang chinine, setame hemangtar kedo apot pusi ilitum penang an neli setame chiniponlo, lapen ke arjuponlo, lapen setame main reason abangke nangthanlo. Kurusar atum hedi, setame tini thudetlo, setame labangke choklo, to hala abangke, setame non akimi abang, la Hanserong abang, neli ke kimi lang labangke thekponlong hedi, kaprek kaprek abangke chinilo, itum a-story dingpik pi apotsi chehe chochedet ma pangte halabangso kesung thektiklo, achethe ke abang athai ave sedanlo, amatsi laso chehe abangsi rapdundet pusi pu, si halai abang setame chinilo, lapen ke pholong pi apotsi cholongledet ma, la setame charliponlonglo. Sitame la non Hanserong abang nanglitum nangthan nangpachini tha, ahok ma nahok ma labangso aputhak hedi. Amatsi neli ke ekdom kecho abang hedi, sangrang dokoklo, joisenglo, inghorlo le tangroklo, pachele phin nang ta hinunolo. Sitame isi abang kangdek kangtung ason sitame nangdokok, sitame mane mane adhorom mane keputap pu alam ta kali, muthe chining tungduklo kimi lang pusi. Nanglitum comment section along le nangpachininon de ho, neli la-ansi ningje ponchotpo. Neli sitame nangtum pen bidi sore gyan abang kelong abang ke ingtungduk akar-i do pusi de ho, kardom.